Хәйрле көн, қадірлі тамашасылар, эфирда алдына шығарылышы. 18 сентябрь бірдәм тауыш беру күні болды. Бұл процедура Россия Федерацияның 84 субъектарында өтті. Біздің қалалар Дәулет Думаһына депутаттар һайлаудан тыш, қала округы советына депутаттар һайланды. Сағат 8-де қаланың бар участкалары ишектерін асты. 458-нче һайлау участкасы Маяк ауылында орынлашқан. Бұл һайлаушылар һаны буенча иң ірі участкалардың бірі. Бұнда 2018 кеше тіркелген. Комиссия іші әлбетте 8-ге тікелей башлана. Қаралған тәртіпке ярашлы урналар һәм күчмәячниктәргә миссия талына. Сәгать 8-дә участок Россия Федерации һәм Башкортстан Республикасы гимны менән асылды. Маяк авылы халкы һәр вакытта күк әүдемле күрһәтте. Тәүге ярты сәгать эчендә 40-ка якын кеше һайлауларда катнашты. Иртәнән тавыш бирергә төрле яшьтәге кешеләр ашыкты. Кешеләр гаиләләре менән килде. Конечно, на самое лучшее надеемся. Надеемся, что наша Россия вообще будет процветать и будет вообще в нашем мире все прекрасно. И хотим, конечно, чтобы был самый главный мир. Самое главное. А все остальное для нас депутаты сделают. Мы надеемся на это, мы верим в это обязательно. Видите, пришли даже с будущим поколением. Так что вот с внучатами ходим голосовать. Потому что верим в это во все. Был процедурала беренсе тапыр катнашучылар исәбендә Виталий Смирнов, участок рәисе Евгений Ульянов яш кешене бының менән котлап, уга үзәк һайлау комиссия исеменнән искәртмә бүләк итте. Интервьюла яш кеше кандидаттарды һәм партияларды һайлауы авыр булмай ди, чөнки алдан бар мәгълүматты етди өйрәнә. Я считаю, то, что каждый человек должен высказывать свою гражданскую позицию. А то, что молодежь проводит такую сейчас политику, то, что все за них выбрано, это неправильно. И каждый человек должен делать выбор, чтобы его голос был услышан. Барыгы қала округында 26 һайлау участкаһы. Иртән тәүгеләр исәбендә үзенең гражданлық бурысын хакимиәт башлығы Борис Беляев үтәнде. Һайлауларға ул хәләл ефете менән килде. Ну, я всегда стараюсь рано приходить, стараюсь рано выходить на работу и стараюсь рано работать. Поэтому для меня это очень важно прийти одним из первых и отдать свой долг своей родине. Мы видим, что наши кумертаусы идут голосовать. Единственное, что с погодой немножко не повезло. Но уверен, что наши люди, наши земляки, кумертаусы придут и отдадут свой голос за ту или иную партию, за того или иного кандидата, которого симпатизируют. Я уверен, что мы выберем тот состав Государственной Думы и тот состав Совета городского округа, который будет работоспособен и с которым будет легко работать на благо нашей страны и нашего города. С каким настроением? Настроение хорошее, настроение замечательно, бодрое. И мы всегда с уверенностью смотрим вперед. Һайлаулар барышы артынан төрле партиялар һәм кандидаттардан күзәтүчеләр караны. Кичке сәгать 8-дә һайлау участкалары эше тамамланды. Күмертау территориаль һайлау комиссия һайлауларга тамам йомгак яһана. Шулай итеп, 7-нче Салават 1 мандатлы һайлау округы буенча Бердәм Рәсәй партиясе лидерлыкта. Ул 184700 тавыш ия, яки 58,58%. Депутатлык мандатын Зариф Байгускаров ала. Уның өчен 174345 тавыш бирелә. Бул 55,34% тәшкил итә. Урындагы һайлауларга килгәндә Бердәм һайлау округы буенча исемлек буенча Бердәм Рәсәй партиясеннән кандидаттар үтә. Тавыш бирүчеләрнең 55% был партияны һайлай. 21% тавышты КПРФ ия. Тимәк, яңы сакырылышта кала советында оҙаҡ ваҡыттан һуң тәү тапҡыр коммунистарҙа буласаҡ. 16%-тан артығыраҡ тауыш ЛДПР-ҙа. Бер мандатлы округтар буйынса кандидаттар артабанғылар. Диченко Артем Александрович, Цветков Александр Васильевич, Хайрединов Ринат Инкель улы, Астахов Олег Анатольевич, Лапин Анатолий Владимирович, Музюкина Ольга Юрьевна, Гаврилов Виктор Николаевич, Барсуков Владимир Петрович, Чепик Алексей Анатольевич, Ерофеева Светлана Николаевна. Бизнес үсерү өчен акча бүлү дәвам итә. Бул юлы республика һәм федераль акчаны бүлү каралган. Акчаның дөйем күләме 95 миллион сум. Үткән дүшәмбе көне хакимиятдә сираттагы комиссия утырышы булып үтте. Булар турында артабан. Үткән атнала бәләкәй һәм уртаса эшкуарлык комиссия утырышы булып үтте. 17 августтан 27-нә тиклем ҡалала бәләкәй һәм уртаса эшкуарлыҡҡа финанс ярҙам күрһәтеү буйынса конкурс иғлан ителә. Аҡса республика һәм федераль бюджеттан килә. Ултырышта 4 ярҙам биреү төрҙәре ҡарала: стартап, лизинг, ҡоролмалар алыу һәм социаль эшкуарлык. Үткән юлы 10 эшкуарҙар конкурста еңә, 13 документар пакеты өҫтәмә эшкәртеү өсөн ҡайтартыла. Доработанные пакеты к нам вернулись, и все вот эти 23 пакета мы сегодня оценивали по бальной системе, предусмотренной
муниципальной программы поддержки. Таким образом, прошло 20 пакетов документов, 21 пакет документов, один из них отправлен на доработку, и одному отказано, поскольку они сами отозвали этот пакет документов. То есть мы его не рассматривали. Шулай эко-город яуплылығы секленген емгеет конкурс этапты өтмей. Субсидии беруде кери қағу сәбәбі дүрит болмаған білішмелер тапшырылуы. Дүртіреге сметала көрхәтілген хақтар, хату базарындағы хақтар менен топ келмей. Хөдімтелі 21 заявка конкурста қатнаша, һәм улар арасында федераль һәм республика соралары бөліне. Сейчас освоено около 16 миллионов. То есть еще запас имеется, поэтому будут объявляться еще конкурсы. Конкурста социаль эшкуарлык ал күрһәтелгән, субсидияны барыгы ике эшкуар ала. Данные два социальных предпринимателя, которых мы пропустили, соответственно, ИП Каракулина занимается развитием детского творчества, у нее студия «Умные детки», а ООО «Русата» занимается тем, что обеспечивает занятость социально незащищенных категорий граждан. Конкурсның тәуге этабы тамамланды. 95 миллиондан 16 миллион қолланылған. Тағыла 80 миллион хум қолланы тұра. Конкурс иғлан етілген сентябрь алағында тағыла бәлеке һәм ортаса эшқуарлық бойынса документтарды тапшырырға мүмкін боласақ. Будут объявляться еще конкурсы. Следите на сайте администрации и в средствах массовой информации. Запас слишком большой получается. Запас, да, большой, но подано у нас было изначально 70 пакетов документов, да, на большую сумму, и многим было просто отказано по тем или иным причинам. Шулай итеп, кери қағаудың төп сәбәбі эшқуарларда бұрыстар болуы. Хатаны сикләу өсін комиссия бұға өтәлі иқтибар итергә кәңәш итә. Иң бәләкәйләр өсөн юл хәрәкәте кагыйдәләре, Күмертау балалар бақсалары уен формаһында юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәнә. Дәрестәр күңелле спорт уендарына әйләнә. Бында эштең ыңғай һәм кире яҡтарын беҙҙең ижади төркөм баһаланы. Ак Сәскә балалар бағсаһы территорияһында юл хәрәкәте кагыйдәләренә арналған спорт сараһы булып үтте. Байрам имин баласаҡ дип исемләнгән учреждениеның проекты сектарында үтә. Ойоштырусылар фикере буйынса бәләкәй балалар да юл кагыйдәләрен белергә тейеш. Шуға был мәктәпкәсә белем биреү учреждениеның уҡытыу программаһына индерелгән. Бындай ҡатмарлы мәғлүмәт кескәйҙәргә әлбиттә уйын формаһында еткерелә. Балалар тематикалы йырҙар өйрәнә, юл билдәләрен ҡабатлай һәм төрлө эстафеталарҙа ҡатнаша. Быға күрә мәктәпкә балалар тейеш кимәлдә белем менән барасаҡ. В форме такой игры дети понимают правила дорожного движения, понимают, где передвигаться правильно, где неправильно, какие запрещающие знаки, какие разрешающие. Что такое светофор, что такое пешеходный переход. И в игровой форме у нас садик «Ромашка» ежегодно производит такие мероприятия. Мәктәпкәсе белем бирү учреждение тәрбиәселәре балалар менән уйындар үткәрә, һәм уларда үҙҙәре лә бергә ҡатнаша. Балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүселәр өсөн әңгәмәләр, конкурстар үткәрелә. Бындай сара балалар баҡсаһы һәм дәүләт автоинспекцияһының тығыҙ бәйләнеше. Он у нас работает третий год. Второй год подряд мы проводим подобные праздники с привлечением других детских садов, команд. Также с привлечением студентов педагогического колледжа. Они проходят на базе нашего садика праздник и помогают нам в подготовке. Практику проходят педагогическую и помогают в подготовке праздников. Также мы тесно сотрудничаем с нашим отделом по дорожному движению безопасность с Максимом Геннадьевичем. Он является куратором этого проекта. Они, да, обратились за помощью, то есть мы организовали данное мероприятие. Оно происходит каждый год. Каждый год. И получается, мы будем продолжать и, может, даже будем выходить на уровень города. То есть не только 4 садика, а все садики города. Будем, наверное, производить на стадионе, надо это все обсудить с администрацией, с отделом образования. Хәтер йөҙгә төшөрәбеҙ, сара уйын формаһында үтә. Ойоштырыусылар һүҙенән уйынаша ҡағиҙәләрҙе өйрәнеү балаларға еңелерәк. Беҙ үҙебеҙ быға инандыҡ. Балалар шул уҡ ваҡытта барыһын да хәтерендә ҡалдырып ҡабатланы. Конкурста 4 команда ҡатнаша, бар эстафеталарҙа ла ҡыҙыу көрәш бара. Изге йола буйынса сара аҙағында призерҙар, грамоталар һәм бүләктәр алды. Бынан бигерәк юл хәрәкәтендә ҡатнашыусы бәләкәстәр сираттағы тапҡыр ҡағиҙәләрҙе ҡабатланы. Республика политехники лицейында 20 йыл дауамында көрәш түңәрәген алып барыусы, Россия Федерацияның мақтаулы хеҙмәткәре, Күмертау ҡалаһы спорты ветераны, 2006 йылда Күмертауҙың иң яҡшы тренеры, Башҡортостан Республикаһының физик тәрбиә буйынса иң яҡшы хеҙмәткәре Карим Ғәйнетдин улы Ғөбәйҙе үлән 60 йәшлек юбилейын билдәләне.
Матур юбилейнен билдели спортсыны унын коллегалары, дуктары, укуслары һәм туғандары тәбриклене. Сәхненән уға арналған изге теләктәр менән котлаудар ердар ағылды. Карим Ғайнедин улы Көйіргәде районы Кенебай ауылында туып үсе. Ортабан 8 йыллық Павловка мәктәбендә белем ала. Мәктәпте тамамлаға Салауат қалаһының 27-нсе һөнәрселек училищеһендә столяр балта оҫтаһы һөнәрен үҙләштерә. Тап ошонда уҡыған осорҙа грек-рим көрәше менән мауыға башлай һәм республика Рәсәй кимәлендәге ярыштарҙа ҡатнашып еңеүҙәр яулай. Армия сафтарында хезмәт итеп ҡайтҡас, Карим Ғыбайҙуллин Күмертау педагогия училищеһендә уҡый, саңғы спортын үҙләштерә һәм грек-рим көрәшен дә ситтә ҡалдырмай. Тренер Николай Кашников ҡул аҫтында 51-нсе һөнәрселек училищеһендә шөғөлләнеүен дауам итә. Ортабан уны ошо уҡыу йортона мастер булып эшләргә саҡыралар. Бында ул грек-рим көрәше буйынса түңәрәктәр ҙә алып бара. Күмертау ҡалаһында Рассвет физкультура спорт йорто асылғас, Карим ағай ҡалала грек-рим көрәшен үҫтерергә тип эшкә саҡыртыла. 97-нсе йылдан алып республика политехника лицейендә эшкә саҡырыла. Һәм ошо көнгә тиклем ул бында хеҙмәтен дауам итә. Беҙ ҙә үҙ сиратыбыҙҙа Карим Ғайнетдин улын күркәм юбилей менән ҡотлап, иҫәнлек, һаулыҡ, ғаилә именлеге, эшендә уңыштар яулап, уҡыусыларының ихтирамын тойоп, оҙон-оҙаҡ йәшәүен теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, ошоноң менән беҙҙең тапшырыу тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.